Hionda kimla wan hajan jung u namaru tau patba kilayalit no ega jing sop nagataka jaka hagabau ladon bat haba kila penpei kila penhiar no ega jing tia hagabau latia utau bopang yap siliang nakwa no mi feel the fidon ega gospel ka gospel ka good news kan sambet nagano no jaka ga ba ero ban penpoi yang isu jisu. Amen. Fidon ni ktien jomblay, fidon ni bor, upa ni ktien upan kia lagi, bat kawai ktien ke jomblay ro kan mi klem ke bor. Lana fidon ni ktien ke jomtrai, lana ka kangat no kanu, lana ka no kanu fidon ni ktien jomblay kan sambat ni kenro kan sambat, wade ka tenum ke jom Jisu ke da sambat men pai. Yau tau breu show Jisu. Amen. Today tangi hapan pulih bahai ke gospel.